sari kaham jotono no ani YouTube ni kinta ko tebo kusung no khaklai no jotono kaham no tongna henai ka angbo kaham no tongo tabo khungka hai kisa tamjani momo rok kisa sana musumi tonga salba thanda ba hai ne nokhona nai tongo ka aboni yagol honga kisa hati robo khai phainai ka norogani blog o krengi tongni puilen sim pai thak jara hanga nogoi mana nang tam tam khlai ka taw kisa nokor garna ta bin apple chicken chikon nai thong ha exercise po ar amon le আম 80 টাকা কেজি আম 80 টাকা po tabo hungke momo chalai nai omo hungka hungke asto bolni bwskango oro sung momo tai egg roll chanai ke chai naigira na bahai oroni to thokjago ang haini bagai mosui oksajak yesa chagra na hungke chai tongo thoksuka salbo thanda ba aram nangkha mosui oksajak thokjaka hangke to momo kisa chabai liya take egg roll chagra na egg roll chabai mani yagolo hingke sung hati khlainai nogo thangsidai hingke norokani blog o kwrwngwi tongni puilen sim paithak jora tebo nogoi manana hingke tabo kosa chabai kha tabo hingke kisa berma pailaigira na hingke berma ro baspati nanai oro berma paimani yagolo ta mukha tongnai nena hingke tini hingka belai no tongthoka aswk kwdwngma salni yagono ang ani monai khorok chabai malaikha boni mung hingke monai johnson bo malai no tongthok suka ang o monai bai hingka abo hingka sung hati rok khlai agoi nogo thangsidai hingke norok bai nogo thangui malai siwana abo hingka nogo sokpaikha hingka ang tam hatini tam pai tukhang norok no phuno gana haisuk pai tukha oro hingke 3 kg thaisok kothang bo tongo komon bo tongo amani agol heiko muya to bo kharo sersa hingke omo hingke sakmona bosok mosona kha bermana kha thalik muikhona kha hingke lubiana kha omo hingke sakhati sanani hinai tai gudok sanani hasikni hingke aboni pore suti borobok na khata hingke anaros bo tongo thainai tini horo hingke to obono no gudok khaisana han tongo ta obono gudok khaisana lubia kisare muya kisare oina alo tisa sakro oina gudok khainai mamui songrana hingka dawo sup sopaikha kisa lelai bona kha mamui songana norok ang bahike gudok song norok nai tongdi hingka ang nogoi mana norok sabo tamani hinai hasikni gudok sabai comment khlai sabai di norok angka to thokjago norok to thokjakbai sab sabai ani comment khlai sadi ta mamui songanai o khangrai kisari nai he tela baikha hingke dawo boro khangrai na hera koine saya koine re sinai to godago songano hingka tabo hingka ang khangrai ranai hingke je khangrai rana rongya rok hingka nai manana ang baikera ko masa hingka ai gosi potoma ke angka kiro makno khangrai ka 이 거나 해래 이제 길이 장난 나오 건가 이까 테스트 캔에 내 이거 나 해래 비니 아셔 그말 캡사 간가 그래서 길이 마시자 따봉 서래로 보러 가자랑 나이 이거 따보 강보노 baik rom nai kha kiri ma hai bong to ha kisa kisa ha ka khai ne saka ka samara ga nai saka karon ta ni mala khar ma sen sa sa khana ko sana na ma ba ke da bo kisi kisi tong ko ble ako ka thang ba Mora iki bir begini. Hakkı sakın ama bayırışına pat. Tamam ki. Hadi sakın neydi? 이거 나본 거 이거 기사사 박만 하는도 박만만 저건 건가
Engko hake masukkan itu. Ragis dong ha. Engko hasek nih karakta. Engko. Nobi makan lah. Engko. Oh nang kibir nih. Engko boni mo iko mo oro omo 시루로 당해 또 고생자가 어머 담느니 어머 뿌라 버리스까 그냥 저도 나한테 이제 난 버리스까 이렇게 그냥 가시pan 그렇게 bahan beseng marah kayak kau semarah bahan kita bawa bono ini mana icha motor ke kaiman otak angkop no khangwraino kai ka doi to kora kai kita bawa sem omo batanya hom ka theke Taga box hai regana na eko berma mag nai regana alo chicken te te shari rekha box hai regana songra nai dab ka khangwraino oi Cover it now. Thabo to mai dong da bong kan tes pata re na. Kani ka dong mo re na. Thabo kan pias re na. Protein bari na. Şöyle geçer verelim. Sola da şöyle kenara da fotoğraf çekelim. Angga je semuanya puno berma amui sungang ke bong berma kaksa puno rimaru nora da bay angga je sujaga puno je mui sung puno berma leman maru ready kai nai bini busuk ki bide gana angga sapru busuk mangana ki 무슨 TV에 넣어다 한번 이제 흡사하고 보다 나 해머 소리 있으네
kisi sare sini endo ta si jira saya hai kisa sa kalau beda na mau nak kamar kita rokong kayak yang ani ko dong tong ka ko do kero na ko ani ko dong tong ka mui ko do kero na ta oke kong ra heng tha ka mui bhai mane ko do kero na ko do pai ne nubi mana na thoyo tho tong to homoto ani mui bo iko masmul kha saya sa tho tong to homoto mui dah kari sini ta bisa kasih masla roy ko mai khurina kha moi to kono ase kare godo mongsa hinke ta yama khangrai thoya tho tong ta ha chai nai gara na mai sa gara na ka ke bo bashkan janai godo bashkan sai nai na bahai ka godo bashkan sai nai gara na 도수가 뭐도 너로 봐 하싱이를 왜 그러니까 나 여기 없어서 더가 그러니까 칸그레이를 오네 사이네 되고 더 별엔 더가 더가 그러니까 không cái tầng size này không khăn ở đây kéo size này là khăn ở đây các bạn 덕 쏘가 덕 쏘가 한 kéo xong mới còn mày được xoay với nhé thôi chuyện này bảo cái này bảo lòng nó tay phò lọc đi áo sử dụng nó chỉ đám còn sai cái năng khác cho tụi nó hor cả ham cái nó bảo cả ham cái mày rồi xe cái thứ bảy đi áo sử dụng nó khác ta ta